Hea tiit välja! Ja Estonian golfer Katri Klaabi klubiliikme. Nagu näha, väike käib juba kõrgelt, mis tähendab ainult ühte. Golfi hooaeg on taas algamas. Pöördide ja paaride sajus, mis väljakul tulemas on, ärg unustage ära. Kriini kahvel, hoiame oma väljakud ja hoiame oma kriine. Mõlema klubi kaptenid alustavad oma iga-aastast sõbralikku mõõduvõttu siin Marco Simone väljakul. Mis on teatavasti ka järgmine Ryder Cupi väljak, kus eurooplased ja ameeriklased mõõtu võtavad. Head hooaja algust!